Нюрбалугар кейненен Саха Республикатын накастаблы толорар сулус поправлениятын билүтәгы инспекцията күнбегүдүнгердери үрдүккердер үләхти күләли олорар. Нюрбатагы полиция делын онна прокуратураны кыттак сачтимнәхти күләлиләр. Көңүлләре быгыллан хайголорын тахсыбы жон икистен бусол көктәмәттерин туһугар сүрүннән кеннер үгүсләни ыталлар. 2-1 сыл халыныгыттан бу Нюрбагер уголовно-исполнительная инспекция состава улары биттера ки хаңа сотрудник тахбыт. Кинлер күстәктик улсаннар быйыл бияка кәккә үлегаты барда. Ол курдук техпин багарамете бияка 6 үтүмүгүнен эрде преступление орбут суттамут жонор преступностара отут браган керете түйен турар бүгүн күнне. Онан улахан тагымна хүлә бара турар дигәнен кинлер үлелерин үчүгәйдик тола турар дигән сынабыл бирәкне. Накастаблы толорар сулус поправлениятын билүтәгы салатын инспекциятыгар билинги тургунан барта 200 кеһи учокка турар. Үле сүрүннән учокка турар жаңа үле булаһаныгар көмөлөһү көне солгоктенеллергер өйдөтөр үләни гыты болар. Манысерге полиция делын участковый полномоченный инкытта тәңгә сылжан хустук балыгыняла учокка турар ылларынан рейдалар гыталлар. Көне солга турар варгар күстәк үле барар. Комплексное мероприятие варытабыт. Окурдук психологтарга направление берен тестирование варна хабар. Манатаханан центр занятости населения гытан үләгә үле бу варгар көмөлөһө бит. Аны таханан бу арас мероприятие варга кытыннара хаты бит хайбыт. Материальный көмөк көрүлөр администрацияттан. Жон Көнөр жакмин багарабын көне хога турачы агаяга хок. Ырахан түгөнгө түбеспит көңүллөрүн быстаран таксыбы жоңго. Өйдөтөр үләни гытар иккистен ыр бурuyоңор баттырын тугар турулар инспекция аңарда суу тураган толоруна нере болбакка Жон Брабын көмүскән сөптөк сулгөктенеллергер улахан өйөбүл болар. Күннен Антонова Геннадий Матвеев, Саха телевидениете, Нюрба.